Etia aji la khobor tu hoile janai di ase. Poila ase, moikhan sob manu jani ase, recently moikhan Nagaland te charta notun districts declared kurishe. Poila first tinta olai dishe, Chümoukedima, Tseminyu aro Niuland, etu piche te Shamator tu hoile etu moina te January te district declared kurishe. Tu charta hoishe. Etu hua piche te alag alag notun districts demand kura laga aro bi khobor hunibole pari ase. Etia latest demand ekta ahi ase, Pochury tribal leaders khan para bi Meluri sub division kunu tu hoile under Phek district thaki ase, utu bi full fledged district upgrade kuri dibole karne demand kuri ase. Source hisabe janibole pari ase, etu tu hoile Meluri sub division under te tahan NPF legislator Yitachu laga residence te para yate sob likhi na ase, etu Pochury laga civil society organizations khan pura eneka mili kena tahan meeting lua la hisab te ase eneka koi ase. Sources khan para Nagaland Post logote inform kuri dishe, ena koa ase ki tahan meeting lua la hisab te aha moina February first week para lui kena peace rally khan, protest khan bi kuribole ase ena koa ase Meluri town te para, kuntu Meluri sub division tu hoile full fledged district upgrade kuri dibole nimite ena koa ase. Aro tahan para Chief Minister Neiphiu Rio logote bi Meluri town tu hoile district upgrade kuri dibole te support kuribole nimite memorandum bi dibole ase eneka koi ase. Etia moikhan Nagaland te kuntu kuntu districts demand kuri ase koile, Meluri etia koa nishina Phek district under te, Tobu sub division under Mon district, Bhandari sub division under Wokha district, Mangkolemba under Mokokchung district, etu khan bi full fledged district upgrade kuri dibole karne demand kuri ase. Aro Aboi district demand committee khan para tu hoile already etu state government khan logote ultimatum dina ase, 23rd of January, yani aha kali last din de ase ki tahan logote bi etu jaldi hi district tu hoile declare kuri dibi ena koa ase. Report hisab te koa ase ki etu Aboi ADC headquarter tu hoile district headquarter officially initiated kurishe ena koa ase 2008 te, hoile bi cabinet meeting te 2011 te tahan ke tu include kuri dia nai eneka khobor pai ase. Aro next ase state government khan para tu hoile 12 next of kins khan logote tu hoile government job dibole karne approve kuri dishe ena koa ase. Kuntu tu hoile Oting Tiru village area te 4th of December te aro Mon district under te 5th of December. Etu majo te mure khan laga khandan manu khan logote 12 next of kins, takhan laga khandan manu khan logote 12 manu khan logote government job dibole approve kuri dishe ena koa ase. Home Commissioner Abhijit Sinha para inform kurina koi di ase ki etu takhan tu hoile Mon district under te offices, departments kuntu kuntu jaga te khali vacant post khan thaki ase, ena khan te thali dibole ase ena ase. Etu la regard te concerned appointing authorities khan logote directed kuri ase tai para ki necessary appointment orders khan tu hoile jaldi hi dibi eneka koi ase. Moikhan sob jane ase, Shamator town tu hoile full fledged district upgrade kuri dishe, aro etu sat sat Tikhir tribe bi major Naga tribe ekta recognize kuri dishe. Etu la opor te state government khan para clarified kuri ase ki etu Tikhir tribe khan recognize kuri dia la tu hoile ki ki la conditions, ki ki la hisab te para takhan kuri dishe, etu la opor te koi ase. Tahan para koa ase ki etu separate Naga tribe Tikhirs tu hoile dia nimite etu geographical alag alag etu demarcations khan area khan tu hoile Yimkhiung khan majo te thaka laga etu khan tu phak nahobo ena koa ase. Jakali porson Thursday din te notification issued kura te koa ase ki Home Department khan para tu hoile janibole parishe ena koa ase ki manu khan etu Yimkhiung laga aro Tikhir laga bosti khan te thakia tu hoile poila time te, poila zamana te para tahan tu hoile ekjon ekjon milai mili hoi kena ahi kena ase ena koa ase. Aro nijor nijor laga etu mati malik laga hisab te laws aro customs khan tu hoile govern kuri kena ahi kena ase eneka tahan janibole parishe eneka koi ase. Department khan para categorically koi di ase ki etu Tikhir tribe tu hoile alag separate area dia karne bosti khan tu hoile community hisab te Yimkhiung Tikhir laga hisab te phak nakuribo eneka koi ase. Aro etu allowed bi nakuri dibo eneka koi ase. Poila kineka Yimkhiung aro Tikhir laga jaga tu hoile thakishe, utu nishina etu tu thakibo, eneka hi thakibo eneka koi ase. Department khan para clarified kuri di ase ki etu laga notification tu hoile state cabinet khan para approve kura la hisab te ase ena ase. Kuntu te etu tahan etu land ownership issue laga tu hoile eneka hi thakibo, status quo tu hoile maintain kuribo eneka koishe koa ase. Home Department khan para koa ase ki etu Tikhir khan para hoile bi, Yimkhiung khan para hoile bi, etu kuntu guidelines di kena ase, utu ke follow kuribole karne koa ase, etu shanti peace tu hoile thakibole nimite eneka koi ase. Aro YTC aro TDC taijon para bi ekta undertakings tu hoile lobole ase ena ase. Kuntu te koa nishina etu Yimkhiung te para Tikhir hobole, Tikhir para Yimkhiung jabole eneka vice versa kuntu bi hobole para ase. Ekta tribe te para ekta tribe te koa nishina tate tahan la freedom ase koise choose kuribole. Tate rukhai na rakhibole, nahole nahi dibole ena laga eku tahan para etu law khan nishina etu kishim kishim tu nabanabo ena koa ase. Koa nishina tate freedom thakibo ena koa ase ki tai Yimkhiung hobo na, na Tikhir hobo ena ase. Aro yate ekta janibole pari ase ki Judi ekta koa nishina ekta bosti te bi nahole ekta town under te bi duita kotha koa thakibole pari ase. Yimkhiung kotha koa manu nahole Tikhir kotha koa manu eneka thakibole pari ase. Hoile bi etu laga hisab te pra tahan pra etu tahan nijor kotha koa hisab te pra etu worship places khan nishina, etu church khan nishina alag alag bi khulibole mon jaile bi tate bi kun laga group pra nahole kun laga member pra etu bon kura baji nakuribo ena ase, rukha baji kuribole naparibo ena ase. Ekta bosti te hi hoile bi kotha kotha Yimkhiung kotha koa manu pra alag worship place thakibo koile bi, Tikhir kotha koa manu pra alag worship place thakibo koile bi, etu bi freedom thakibo eneka koi ase. Aro etu notification te koa ase ki public gatherings khan like conference khan nishina, crusades khan, general meeting khan nishina, etu khan bi kuntu kuntu laga jaga te hoile bi, Yimkhiung khan pra hoile bi, Tikhir khan pra hoile bi, tate bi etu bon nakuri kena lobole dibo ena ase. Kotha kotha Yimkhiung kotha koa laga jaga ekta thakile bi etu tate Tikhir khan pra bi etu conference khan, crusade khan, meeting khan bi lobole paribo ena ase. Aro etu Tikhir kotha koa jaga te hoile bi etu Yimkhiung manu khan pra bi etu nishina sob tu le lobole paribo ena ase. Hoile bi yate mati laga, mati malik laga eku lena dena nathakibo eneka koi ase. Kotha kotha ekta kotha koa manu pra tahan ke etu program ekta kiba lobole dise, etu karne etu tahan malik ase eneka nakoi ena koi ase. Hoile bi ekjon ekjon milai mili thakina jabole karne etu nishina kurishe eneka koi ase. Etu tu hunia tu hoile bishi bhal khobor hunibole pari ase. Etu nishina ekjon ekjon milai mili hoina jaise koile moikhan Naga manu society karne bishi bhal ase. Eastern Nagaland People's Organizations khan pra tu hoile Eastern Nagaland manu khan logote etu yad dilai kena koa ase ki etu bar kuntu 26 January etu Republic Day ase, etu te kun pra bi participate nakuribole nahole celebrate nakuribole karne koi ase. Etu hoile tahan 14th of December te meeting lua la hisab te etu Oting killings te kuntu 14 civilians khan Konyak brothers khan ke morai dishe, utu khan laga justice nyai napa tak tu hoile Indian security forces khan logote etu nishina non cooperation tu hoile rakhi kena jabo eneka koi ase. The Nagaland Law Students Federation khan pra koa ase ki moikhan Nagaland statehood pa pichete 58 years wala bawajud bi moikhan tu hoile legal field te alag states pra bishi dur ase eneka koa ase. Iman saal hua la bawajud bi moikhan khud nijor laga High Court tak bi nai. Ekdin dui din age te moikhan la Chief Minister Neiphiu Rio pra koise ki jail hi moikhan nijor laga thakibo koise. Etia tak tu hoile moikhan Nagaland tu Guwahati High Court laga base te hi thaki ase. Etu karne pra koa ase, etu tinta sobse etia moikhan Naga manu khan Nagaland nimite zarurat ase ena koa ase. Nagaland High Court koa nishina Directorate of Prosecution aro government nahole public law college tu nai ena koa ase. Etu tu etia bishi zarurat ase moikhan Naga manu khan karne eneka koi ase. Tamra koa ase ki moikhan Nagaland state tu hoile etu nishina separate High Court nathaki na tu hoile ekdam incomplete ase eneka koi ase. Government of Nagaland khan pra Independent Sub-Divisional Planning and Development Board for Pungro under Kiphire District tu with immediate effect pra khuli dishe ena koa ase. Utu la notification tu hoile Planning and Coordination Department khan pra inform kurina koi di ase ki utu board laga chairman tu hoile MLA hobo ena ase, kuntu tu hoile government khan pra nominate kuribo ena koa ase, aro vice chairman tu hoile Additional Deputy Commissioner concerned subdivision laga, yani ADC hobo ena ase, utu laga subdivision laga vice chairman tu, aro members khan tu hoile, board laga members khan tu hoile sob MLAs hobo ena ase, utu subdivision laga, aro etu alag alag office laga head khan nishina SDOs, EACs, BDOs, chairman of town council, aro lead bank manager, aro alag alag etu nishina etu tribe hoho de pra ekta ekta nominee thakibo eneka koi ase. To aji laga khobor na thaishe, moi next episode te log kuribo. Till then, stay strong, stay safe, pray for the world. Kokonale.